Nggak dipinjam. Kan hasil ngojeknya buat kamu-kamu juga. Juga ya. Dadah. Ente, jangan lupa ingatin teman supaya motornya cuci setiap hari. Dia tuh kan orangnya jorok banget. Ah. Ujungnya lu juga yang dibelain. Tapi tetep aja motornya buat lo. Tapi kan lu juga yang dibelain. Gila ya? Ini Udin. Hah? Loh, Udin, Mak. Lo beneran Udin lo? Iya, Mak. Terus belanjaannya mana? Terus sepatu gua mana, sepatu gua? Diambil sama penjahat. Lah? Ya, Din. Lo kok dikasihin aja, Din? Emang lo diancam pakai pistol apa, Din? Kagak. Udin langsung kasihin aja. Kalau sama beko sih, Din? Mestinya kan lu ngelawan tuh penjahat, Din. Ngelawan gimana, Mak? Orang Udin dihipnotis. Terus kenapa baju lu kayak baju Tarsan begini? Tadi waktu Udin kesasar di hutan, ketemu sama Pak Tarsan. Ya, kita tuker-tukeran pakaian deh. Hah? Kayak habis main bola aja, Din. Tuker-tuker baju. Din, harusnya yang lo tuker tuh otak lo, biar pintaran dikit. Bibir lu tuh kayak burung pelatuk, tuker, Gi. Atau kalau enggak, yang lu tuker tuh mata lu, biar nggak makan tempat. Oh iya ya. Din, mau kemana? Mau kemana? Nyokap gua kalau bercanda suka keterlaluan. Ah, ngoceh aja lo. Kayak burung puyuh belum dikasih paya. Nih, ada surat dari nyokap lo. Baca. Enggak. Palingan juga ngasih tauin gue jangan gangguin motor ini buat lo ngojek. Jadi gue yang baca nih. Iya. Del. Nah, Mon. Ada suara nyokap lo. Del. Gue juga nggak jadi gitu amat, Mon. Del. Suara lo ngapa kayak gitu? Biar lo meresapi kalau ini surat dari nyokap lo. Ya, badannya jangan gitu dong. Ya biar gue menghayati kalau ini surat dari nyokap lo. Hah. Del, ini motor mama belikan buat kamu sama teman. Motor ini buat teman tukang ojek. Buat kamu untuk jemput mama dan mama pekerjaan. Ingat ya. Mama gak mau kalian ribut gara-gara motor ini. Ya jangan lupa, kalau teman ngojek, jangan motornya dipinjam. Kan hasil ngojeknya buat kamu-kamu juga. Juga ya. Dadah. Ente, jangan lupa ingatin teman supaya motornya cuci setiap hari. Dia tuh kan orangnya jorok banget. Ah. Ujungnya lu juga yang dibelain. Tapi tetep aja motornya buat lo. Tapi kan lu juga yang dibelain. Lagian nyokap gue juga nggak gitu-gitu amat, Mon. Nyokap gue ngelihat bisa marah lo kayak gitu. Ya kan lu bacanya lagi nggak ada nyokap lo. Mbak Fitri, mau kemana? Mau ke Mangdu. Mangdu? Apaan tuh? Mangga 2. Oh, lain apa? Ayo temen anterin. Ah, berapa dulu Mas Temon? Gimana sih Mbak Fitri? Masa sama temen masih nawar-nawar? Emangnya temen pernah minta apa? Setiap kali Mbak Fitri naik ojek temon? Enggak sih. Temon ini kan ngojek cuma sambilan Mbak Fitri. Oh iya? Emang ada kerjaan lain Mas Temon? Oh ada. Temon itu jadi pedagang besar. Tapi Temon nggak sombong. Dagang apa aja Mas Temon? Sepatu, tas, helm atau apa? Oh bukan dagang gituan. Tapi pedagang besar di sini pengangguran dalam gang belakang pasar. Bilang aja pengangguran. Apa yang mau disombongin? Makanya temen nggak sombong. Ayo naik. Alright. Bener nih gratis. Bener, sama Mbak Fitri gratis. Eh. Jangankan ke Mangga 2, ke Mangga 8 juga temen anterin. Fitri, perasaan udah nyampe Mangga 2 deh. Belum juga jalan, Mas Temon. Tapi Mangga 2 Mbak Fitri. Ayo jalan. Canda Mbak Fitri, gitu aja dimasukin usus. Ah, si Temon dikasih motor buat nyari duit, malah buat PDKT. Pasti ntar setorannya kurang. Ngojek seharian cuman ceban. Kurang, Mon. Jangan mentang-mentang lo kurang, setoran lo kurang. Tambahin. Nggak ada lagi, Del. Penumpang sepi. Nggak usah ngadalin gue deh. Gue tadi tahu lo narik Mbak Fitri kan ke Mangga 2 gratis. Sok-sokan sih. PDKT sama Mbak Fitri. Coba tuh udah tuh di selip-selipan dompet lo, emang gua gak tahu. Kagak ada, lo periksa aja deh nih. Kenapa banget gua periksa-periksa lo? Dia emang tuh, periksa. Gak ada lagi. Tahu banget, lagi banyak pembilang tuh. Males gua lama-lama ngomong sama lo, Mon. Gua juga malas ngomong sama lo, Del. Del, makanan lo kemana? Ini piring, lo rebus dulu apa lembek, gigit. Sih lumayan sih. Nambah dari mana setorannya? Muklis masih ada nggak ya? Lu deh. Udah hilang. Kucing lagi. Jernih? Kenapa muka gue nggak jernih ya? Bisa. Oh, harus di H. Kalau kayak begini kan, penumpang juga demen naiknya. Kalau penumpang banyak, kan setoran jadi lancar. Nggak ada lagi yang kotor, bersih. Siapa bilang gue orangnya jorok? Anaknya aja tuh yang jorok. Gimana? Biasa, wapucar. Waktu jemput pacar, si Caca. Dah, mau diapain tuh motornya? Gue mau pakai. Buat ngojek. Ya gue mau jemput Caca. Ya, tapi kan ini baru cuci dah. Udah selesai belum? Ya udah. Udah, apa lagi yang mau dicuci? Ah, mentang-mentang motornya. Tanggung bulan gini mau minjem duit. Nggak punya duit, Mon. Siapa yang mau minjem duit? Itu gue liat muka lu lecek gitu. Pasti lu mau minjem duit. Emang muka gue kayak begini. Lah, terus lu ngapain kesini? Gue mau curhat, Klis. Curhat apaan? Gue lagi kesel. Lu kesel sama gua? Kalau gue kesel sama lo, ngapain gue duduk sebelah lo, Klis? Ya terus lu kesel sama siapa? Gue lagi kesel sama Abdel. Lu bayangin, Klis. Bentar, Mon. Lu mau kemana, Klis? Ya gue mau bayangin. Lagi mau curhat juga bercanda lagi. Lah, terus kenapa si Abdel, Mon? Mentang-mentang dia yang punya motor. Motor baru gue cuci, udah dipakai aja. Paling-paling nanti begitu balik, udah kotor. Ini kan lagi musim hujan, Klis. Emang lu mau? Lu habis mandi, terus gue kotorin, terus gue mandiin lagi. Lu mau mandiin gua, Mon? Siapa mau mandiin lo? Gue mandiin kebo. Ah, gua pusing deh. Mandiin gua, mandiin motor. Maksud lu apa sih, Mon? Gue lagi butuh duit buat setoran ke Abdel. Nah, sekarang gue makan lagi, Klis. Kalau nanti gue nggak ngojek, ntar malam gue juga makan apa, Klis? Lo butuh duit berapa sih, Mon? Ya, lo punyanya berapa, Klis? Gue punya 200.000 nih. Nih lo gue cepet.